Puilano media no hambai. Lai thangnai 11 tarik December o chini takhuk Montrilal Kaipheng Bangladesh ni phainai wanjwi rok bai bwtharjakmani no twiwi o sarigo mom phranglaimani bisingtwi bo thwi thang phano chini hao bo kwthang wngwi tongnai. Bo sohid wngkha, tai bini pholano Kaitor mwthang thung. Chwng CAB pass khlaimano condemn khlaio. Chini takhuk Montrilal Kaipheng CAB ni bagwi thwi rwkha, bo sohid wngkha. North East hao CAB ni against o Tripura hao bini langma rwkha, chini bagwi thwi rwkha. Bo khoroksa North East hani choba khlainai borok. Chini takhuk Montrilal Kaipheng, Teliamura NK kamini. Bini bagwi chwng belai kha khamo tei bono belai hambai bo ma rwo. Thanaio bini langma bo chokha tei bono belai hambai. Mohai sudu Motilal hai thwinai hano hamjagwi CAB no kasu thani chwng nukha yango North East hani Assam rogo tei kwbangma chini Tripura rogo bujakmani, tokjakmani, abo hai rok kwbangma chwng nukha. Tei abo hai kwbangma phatani Bangladesh ni beaini khai phainai rok borok bai bujakmani chwng nugwi tongkha chini borok rok satokjakmani. Hinkhe chwng mono sana muchungo tini hai jorao Prime Minister Narendra Modi no o bill no pass khai rikha. Bo bill no pass khaimani sathe sathe bo sao Tiprasa rokno ang nainai hwnwi. Hinkhe chwng ang mono kobokno muchungo tini chwng nukha chini bagwi je Tiprasa rokni bagwi Sixth Schedule Constitution jeta provision rijak, Tiprasa rokni bagwi jeta safeguard, 1950 ni Sixth Schedule jeta implement chini bagwi bo khaithung, Citizenship Amendment Bill no chwng oppose khlaio, chwng abono mani naha maya. Judi no bo bill no pass khai rikha, hinkhe chwng aboni against o chwng tebo chwng kotor khai chwng choba khlainai sudu Tiprasa simi ya, North East ni joto Mongolian rok, chini mukchak rok, chwngno sonlai rok, borok bebak no bwchajak. Tei ang mono koinai, tini hai jorao chini takhuk Montrilal Kaipheng bo hai kwbangma chini o Tripura hao bwchai phaithung, tei chwng CAB ni bagwi chwng chini langma bo rinai. Citizenship Amendment Bill to pass khaikha. Phiya chini o North East hao tei Tripura hao aborokno chwng gosi maya. Bini rajyo, bini hao bo kwlangthung. Tei abono karwi bo ang mono sana muchungo geographic map ni mote dabo chini Tripura to belai chikon, dabo kwbangma oro phatar hani wanjwi rok lakh le lakh, kuthi le kuthi phai tongnai rokno bagwi kwlangthung. Chwng mono naio.